Ngawit sang wratma mangkin. Mapamit Ida Sang Atma sané mangkin. Metu sira sangking gapura. Medal Ida saking puriné. Wénten siang kumenyar ri purwa. Bintang siangé punika ngendih di bedangin. Marahaken Hyang Rawi méh metu. Punika maka cihna Ida Sang Hyang Surya sampun punika medal. Mangirsani lampaking Sang Atma. Ngaja kanginan pamargin Ida Sang Atma. Ramya awan hinawana. Ngulangunin pisan punika marginé sané kalangkungin. Kirna puspita ri tepining marga. makatah sekari ring sisin margine. Gandania sumarheli redaya. Ambunnyane miik ngalub nglesonin pikayunan. Semijil Sang Hyang Risampune medal Ida Sang Hyang Surya. Luih sinapuan gagan tarik. Sakadi kasapuhang punika langite. Naksa kabih sasi hilang. Bintang sinamian taler punika bulane punika ical sami. Ngapanakase makin lilang. Duaning langite punika sayan-sayan ngalangang. Manuk mawurahan muni. Kedisi pada mabiayuhan ipun mamunyi. Ngening galik panidarani. Ngalahin punika pedemanipune. Ana mari kaja mawah. Wénten sané makeber ngungsi kayu sané nedeng mabuah. Wanéh warangungsi. Puspa. Wénten taler sané makeber ngrereh sekar. Haning katimang girang giryang muni. Wénten taler ring punyan katimange ipun girang, ia manguci. Ngalah menjuh nia. Risuan rasmi. Kaliwat ngulangunin ipun I Muncuk Kayu Alab. Dinwal dening sikate ning pudak. Gamelin raris antukipun I Kedis Sikate ring punyan bakunge. Nadania luir suaraning Gentuk. Uciannyane tan bina sakadi suaran gentuk. Witing ketakirsi I punyan pandan sakadi Ida Sang Wiku. Tinempuh samirana. Donnyané nglénténg katiuban antuk angin. Ngastaning Maha Wiku pamek. Waluya sakadi tangan Ida Sang Wiku yan inargamayang. Kala sira ngasirwada. Ri kanjekan Ida sedeng nguncarang wéda. Kusuma ruruh ngatur kembang urah. Sekari sané as, waluyannyané sakadi sekar urayan punika inargamayang. Rebo kawlek impar dumaning dipa. Sarin sekari malujug waluya anus dupané. Latah wilet hening kitaki. Bun-bunané sané malilit ring punyan pandané. Geni terik kundalu. Punika sakadi anting-anting geni teri yan upamiang. Suaraning sad pada Suaran I Tambulilingan ring sekari. Iwa pan jaya jayani. Wiku. Waluya punika suaranipune sakadi pangastawan Ida Sang Wiku. Ngarcana Sang Hyang Guripati. Rikala Ida ngastawa Ida Sang Hyang Guripati. Marapuan sangat mangguh suka. Sumangdanyané Ida Sang Atma mamanggih karahayuan. Luah sarayu dinunung désa Atma. Tukad sarayuné katut antuk Ida Sang Atma. Banyu tiasaya nirmala. Toyané Tukad Serayuné punika kaliwat ning. Ri pasir hana sila talas wita. Ring sisin tukadé punika wénten batu putih turin lémpéh. Yén bani warsiki padapa. Sayuban antuk punika don cepakané. Tatkala Sang Atma teking nadi. Ri kanjekan Sang Atma sampun riki rauh ring tukadé. Rikana sira ngasuci. Irika raris Ida Sang Atma masiram. Warawahaya metu sakaring banyu. Jeg saget wenten punika buaya medal saking toyan tukade. Tutuk nia mageng ngati biasana. Ungut ipune nyebak dahat ngares-resin pisan.